pea aikuppa. Niin et me suutaksimme sinne pisitte sen sinisen täpi sieltä kuupet yläs leikko. Niin. Ja mun pääkirjassa oli mitkä selline sõna kannako avastamispiit. Mis see siis täpselt on? Mida see tähendab? See tähendab, et see näitabki seda, et kui mis on kõige madalam kontsentratsioon, mida me siis suudame selle analüüsi meetodiga öelda, et seal tõesti see aine sees olemas on. Ja meil see sama küsimus või mõiste tuleb tegelikult ükskõik millistel analüüsi meetodid. Ütleme, et me võtame siis selle 21. sajandi kõige ägedama, kõige tundlikuma masina või mingisuguse 19. sajandi meetodi, mis tegelikult, no, mida me võrreldes ja aru küsimus on ikkagi sama, et kui väikseid koguseid me siis ikkagi mõõta saame. Miks see mõiste oluline on? Et korrektselt oma analüüsi tulemusi nüüd tõlgendada, siis me peame seda avastamispiiri teadma, mis see meil meetodil on. Kui me teame seda avastamispiiri, siis me oskame öelda, et kas meie saadud tulemus on nüüd üle selle avastamispiiri. Jah, meil on see aine olemas, mida on alla avastamispiiri, et ei, meil seda ainet käesti seal olemas ei ole. Või vähemalt võtta alla selle masina avastamispiiri. Kus see võib oluline olla? Küsimus. Kas mingi sportlane on dopingu kasutanud, kas me leiame tema verest selle dopingu ainele või kas kurjategi on mingisuguseid narkootikume kasutanud, kas me peaksime ta vangi panema, kas meie veres on mingi toksilisi aineid, kas me peaksime mingisugust ravi minema otsima, kas meie toidus on allergeene, ei tohiks äkki süüa, kas meie apelsiinide peal on mingi see keelatud pestitsiide. Võibolla on Euroopa Liidus need pestitsiidid üldse keelatud, me ei tohi need üldse Euroopasse sissegi lasta. Ja kas näiteks ka, kas me samuti keskkonnas on, kas me leiame mingi ohtlike toksiine ja nii edasi, kas meie vesi ja õhk on näiteks väga piisavalt puhtad. Nüüd aga, kui me oleme selgeks saanud, et mis on siis selle probleemi juurde, mis selle avastamispiiris siis see probleem nagu on. Neid viise, kuidas seda avastamispiiri mõõta ja arvutada, on palju. Siin on neid praegu 10 tükki välja toodud, neid on veel. Ja neid, nagu siit näha ka, need on välja pakutud täiesti erinevate selliste organisatsioonide poolt, kes ütlevad, et näed, te peaksite niimoodi seda teha. Nagu te näete, üks organisatsioon võib ka mitu tükki pakkuda. Kui see küsimus, kuidas see analüüsia siis valida? Kuidas me meil mõõdame seda meetodit siis? Nüüd mina olen oma andmetest, ma võrdlesin kõiki neid 10 meetodit, metoodikat, ja olen leidnud, et nad annavad kõik täiesti erinevaid tulemusi. Mis siis teha tuli, kui näiteks me oleme avastamispiiri leidnud selle metoodikaga, või selle metoodikaga ja me võrdleme mingit tulemust seal, siis kas me ühe metoodikaga oleme arvutanud selle, siis me inimese paneme vangi selleks, et tal oli narkootikume väres ja teise värgi siis ei pane. Siis lisaks on siin näiteks välja toodud, et see peavälk näitab siin viie päeva erinevaid tulemusi. See meil muutub ka päevaga. Kui me ühel päeval mõõdame, siis jääb äkki see proov sinna avastamispiiri juurde ja me ei pane teda vangi, teisel päeval paneme. Päris nii ei saa. Lisaks sellele kõigele on miks see kõik see nagu see probleem tekid on, et metoodikad teevad selliseid pahasid eeldusi, mis matemaatiliselt ja füüsiliselt ei ole lõpuks väga korrektselt. Ma värvisin väga musta pildi nüüd, et kõik on pahasti. Tegelikult päris nii pahasti ei ole, et meil on olemas, ütleme, peaaegu korrektsed meetodid, see siis statistiliselt korrektsed meetodid meil on olemas, aga neil on ka mõned probleemid. Nad ei põhine enam sellel samal mõistel, sellel avastamispiiri mõistel, selleks, et see avastamispiiri probleemid tekivadki sellest mõistest endast juba, et on nii lahtiselt defineeritud, et tema kaudu tegelikult ei saagi korralikult tööda. Aga need keerukamad mõisted on nagu sellised keerukamad, selles mõttes, et neid on juba kaks tükki, need ei ole üks enam ja see on tema arvutud vale näiteks. Kui te eelmist slaidi mõtlete, seal oli mingi pisikeselt valemik ja kõigele lisaks, see ei ole ainult matemaatiliselt keerukam, aga ta on ka mõõta keerukam.
selleks, et ta nõuab rohkem mõõtmisi, see tähendab rohkem aega, see tähendab rohkem raha kulu. Paar probleemi, mis on veel? Need ei ole täiesti üldiselt nüüd vastu võetud. On paar väga tähtsat organisatsiooni, ISO ja Juppa, kes on selle nõustunud, et jah, kasutame seda, teised ei ole. Ja tal siiski mõned probleemid veel on, aga ütleme, et ta lahendab sellised suured probleemid ära. Nii, ja kokku võtvalt siis, et mis need probleemid siis, kuidas neid probleeme ära võiks? On siis esiteks siis avastamispiirise leidmise metoodika probleeme, kuidas siis õigesti ikkagi leida teda, millist valida. Siis on hariduslik probleem, et need lõppanalüüsijad peavad teadma, et siis millist metoodikat valida ja kuidas see probleemi lahendamine seal tõesti sellel analüüsijal, sellel laboris siis lõpuks käib. Ja kolmas on seadusandlik, et noh, et kõik organisatsioonid oleks ilus, kui kõik organisatsioonid ikka on nõus nüüd, et kuidas me seda probleemi nüüd ikkagi nagu sõnastame enda jääks. Ja mina olen põhimõtteliselt tegelenud kõige rohkem selle esimese ja teisega. Kui me need nüüd niimoodi ilust ära lahendame, siis me saaksime ka seadusandliku vast järgida. Ja minu see põhimõte lõpuks ongi see, et alati ei ole kõige keerulisemat vaja neid asju leida, et neid meid keerulisemat toodikad kasutada. Aga alati ei saa ka kõige lihtsamalt teed pidi minna. Paar artiklit on juba selle teemal avaldatud. Need on küll natuke laiemad, aga siin on ka ellade avastamispiirist räägitud. Ning edasi on plaanis veel üks artikkel avaldada, tegelema valideerimisprogrammi loomisega, mis läheb laboritesse laiali, siis mis aitab inimestel valideerida. Samuti teeme FMOOKi, mis on selline internetipõhine kursus, mis õpetab valideerimisi. Käime konverentsidel, räägime, et selline probleem on olemas, mida rohkem teadlased sellest arutavad, seda kiirmine siga poliitikasse kõigepäkuks juua. Ja loenutas loomulikult räägime, kuidas siis õigesti teha seda. Aitäh! Kommentaarid. See oli väga selge kehakeelega küll. Mitte üht asja jätaksin liikmata. See termin, et nüüd meil on ju see õige käes. Ma hakkasin mõtlema, et seda täpselt oleks ka su kolleeg vist 19. sajandil öelnud. Tolle aja kohta oli see õige neil käes. Ja nii, just nagu oleks seda kuulnud varem. Sul oli hea võrdlus alati see, et üks tuleb vangi panna. Minu mõelest see nagu meid kollitab kogu aeg, kas meid pannakse omme vangi või sellepärast, et nende teeb selle asja nagu tähtsaks. Minu aeg on ka tähtis see, et need apelsinid tuleb meile Kagu-Aasiast mingisugune partiikonteiner, öeldakse, et kulge apelsinid, et odavalt saate, et võtke kohe, ostke kohe. Ökokaup, eks ole. Siis meil peab olema keegi, kes ütleb, et kas on ökokaup või on pungil täis seda. Jääb seal see apelsin sinna kuskile voodi alla, kuu aja pärast võtab täpselt sama värski, siis hakkad juba kahtlema, et põrgu võtaks, äkki ei ole inni ööko. Et meil on neid analüütikuid õudselt vaja, et see on hästi müüdav teema. Ma ei tahaks ole eel, oh seal, füüsik, lõpuks, väena maksakas. Füüsik ei saa aita olla, et näeldab. Sisaliku lugu. Ma tahaksin jääda, et see viine kohd lihtsalt välja võtta, et ma peab kirega raha võtta, aga alati ütlema selle, et see ei väga hästi hakkama, aga ma Jaa, ei, ma ei ütle, et füüsikalised mõõtmised ei ole lihtsalt. Ma mõtlen nagu... See on juba ammu öeldud. Näiteks, et... Jah, ma kindlasti ei taha öelda, et füüsikalised mõõtmised lihtsalt on. CERN ja neid on küll ja veel, mis on füüsika on väga keeruline. See, mis siin rabas oli, see sisalik ja pliiat, ma saan aru. Kaks aega on võtmine lühedest. Füüsika ongi, jah. Ei, seda ma võtta. See on ime lihtne. Keemial on omamoodi probleemid, mida füüsikas ei ole, et ma niimoodi. Kaarel. Mulle meeldis, võin ma sõnab tähtida? Jah. Mulle meeldis see, kuidas sa nagu seal ees särad, sa nagu tõesti armastad oma teemalt, et see nakatab teisi ja teeb nagu väga veenvaks. Et sul on see väga hea stiil, jätka, see on nagu super hea. Ja natukene jäi mulle aru saamatuks, et mis nagu sinu osa selles on, selles esimeses pooles. Ma lõpuks võin aru, jah, miks see nagu on. Aga sa nagu tõmbasid nagu enda osakaalu natuke nagu alla selles esimeses 50%, et ma ei saanud päris hästi aru, et miks seda kõike teha on. Aga mul oli ilus ettekanne ja huvitav tuli. Me peame siit nüüd edasi, et on juba
see, kui mitimehed uurivad kõva kuidagi andmeid. Ja siis minu teemaks on praegu haigustekitajate kiire määramine ja kuidas seda võiks bioinformaatikaga teha. Ja siis vaatamata sellele, et inimkond on kõvasti edasi läinud, arvan kõigil on nutitelefonid, sai ka Skype tehtud, aga ikkagi bakterid ja viirused on meie laudamisel kaasatud. Ja tõstke näiteks kõik käed, kes ei ole mitte kunagi haiged olnud. Ja mitte julgem käed. Julgem. Aga ikkagi mitte kedagi. Ja tihti peale need bakterid ja viirused ei põhjusta mitte ainult nohu, vaid ka päris kohutavad asju. Näiteks mina isegi teada, et kopsupõletik tapab igal aastal peaaegu 1 miljon last. See on siis peaaegu sama palju kui on Eestis elanike. Ja selleks, et seda kõike ära hoida, oleks väga tarvis midagi, millegi saaks kiirelt ja täpselt tuvastada haiguse tekitaja. Näiteks just kopsupõletikuga tuli mulle meelde juhtum Savisaarega, kus üritati ravida kopsupõletikku, aga siis lõppkokkuvõttes hoopis amputeeriti jalg. Ja bakteritel ja viirustel on siis mõlemal kaasas väike ports pärilikus ainet. Üldjuhul on sellest DNA, mille viiruse puhul ka RNA, mis moodustab temal unikaalse koodi. Eks siis see kood on nagu selle bakteri või viiruse ehitusplaan, mis määrab, kus ta elada saab, keda ta nakatuda saab, mille ta välja näeb. Ja kes on kasvi natuke arvuti majandusele kursis, veel meetriksid vaadanud, siis arvuti kood koosneb nullidest ja ühtedest, aga DNA kood koosneb siiski 4 väest. Ja siis masinatega on võimalik seda DNA koodi kindlaks määrata, mida siis kutsutakse sekveneerimiseks. Ja ideaalis võiks olla niimoodi, et meil on proovis leitud DNA, näiteks mingi bakteri oma, ja mingi tark masin näitab meile täpselt tervisele järjestus ära. Aga reaalselt tõeks on tänapäeval nii, et näiteks kui see olas oleks ühe bakteri ilus tervisele DNA, siis pärast sekveneerimist näeb see välja selline. Ehk siis on palju väikseid tükke ja kui meil proovis on mitu bakterit, siis on võrreldav olukorraga, kus meil on näiteks 200 vaasi, mida on autokolmadist vaasi, kõik on maas kildudeks ja väga keeruline on määrata, millised need vaasid olid või kui palju seal need vaasid üldse olid. Ja siin kohal tuleb ka appi bioinformaatika. Praeguseks on siis suure vaevaga kokku pandud erinevad andmebaasid, iga haigustekitaja, mis teab oleva haigustekitaja, DNA järjestusega. Ja on võimalik leida igale haigustekitajale iseloomulikud lühikesed järjestused. Põhimõtteliselt antud näite puhul oleksid nagu väiksed vaasikillud, mis iseloomustavad just seda konkreetselt vaasid. Ja kui siis on haiget võttes proov, ütleme näiteks, et Savisaarega on võetud sellisegune proov ja seal on palju erinevad teemad tekid kesi. Siis me saame vaadata, milliseid unikaalseid kilukesi me leiame ja millist haigustekitajatega nad kokku lähevad. Ja niimoodi on võimalik juba tänapäevaste vahenditega haigustekitajat kindlaks määrata vähem 24 tundiga. Ja vaatasin ka ühe Eesti labori, mitte Eesti olnud, osteti üle kvartromeedi kodulehekülge ja seal oli kirjas, et enamus mikrobioloogilised külgid võtavad aega 2-5 päeva. Ja see juures on vajalik üsna täpselt teada, et mis tüüpi baktereid me otsime, sest kui on reaalselt mingi teist tüüpi bakter, siis öeldakse teile arsti juures 5 päeva hiljem, et ei olnud see, et proovime uuesti. Et kui te on elus olete, siis on okei, okay, aga kui teil on mõni väga raske haiguskala, siis ma arvan, et sellis situatsioonid ei lihtsalt ole. Ja siis minu töö esiteks on siis olemasolevate andmebaaside põhjal nende killukeste kokku otsime. See on juba hetkel tehtud. Siis luuakse programm, mis oskab proovis olevatest DNA tükikestest
lisada programm, mis ütleks siis ära, et milliste antibiootikumidega on võimalik millise bakteri vastu võidelda. Sest järjest rohkem on levinud erinevad resistentsused bakterid, et ei saa niimoodi, et kõik teeb sama antibiootikumiga tappa. Ja siis kõige raskem osa on veel lihvida selle programmi väljendud niimoodi, et sellest ka suvaline kasutaja aru saaks. Mitte ainult mida läinud koostada on. Ja programm ise on midagi rütline, see kapoti alune tõenäoliselt pole kõige veel aru saada. Aga kindlasti on vähemalt praegu natuke aru saada oma väljunud. Siin on siis kirjas erinevad bakterid üle. Ja siin kohal ka protsent, kui palju neid segus on. Et kas juba sellisest infost oleks arstile palju aru. Ja tänan kuulemast. Küsimused ja kommentaarid. Kas oli kõik selge? Kas 24 tundi? 10 aasta pärast? Mitu minutit? Sõltub kõjas see DNA eraldamise protsess muutub. Jaa, bluffi midagi, aga sa ei ole oraakel, sa ei tea, aga mis on realistlik. Meditsiinis laeb aeg, et kui see stretto on kohal, mis iganes kohal. Noh, Star Trekis siies sai juba, nii et võtad proovi vaid masinas, siis vaatad. Minutid. Ma annan 5-6 tundi miinimum. 5-6 tundi tegelikult on juba praegu selle nanofaari võimalik saada. Jah, ma arvan, et kiiremas ei saa minna, sest seal on mingi logistika, mingi DNA eraldus ja nanopool. Ja soft paneb poole tunniga sul raporti kokku on olemas. Aga no, see on nüüd tänapäeva tippkase, mine seda, mis vastu. No okei, aga jah, päris oraaklid me ei ole. Okei, kui saame seda aega, see on tänapäeva arendamisel, ongi siuke väike seade, umbes sama suur nagu mälupulk, see ongi sama Oxford nanopool. Ja nad tahavad niimoodi teha, et sa tood ühendada selle näiteks oma laptopi, ilmutad sinna verd ja midagi sisse ja siis see pilves arvuti tarkvara, ja pilves arvuti tarkvara analüüsib sul ära, et saadab sul tulemad. Aga see on kõik alles väga algusjärgus. Mulle meeldis see viis, kuidas sa kujundeid kasutasid enda teemade ja võrdlust edasiandmiseks. See oli päris kaval viis. See vaaside värk oli väga hea. Savisaare värk oli minu arust super hea, sellepärast, et see oli üks selline mõnus nali, mille peale naerda ei saa. Aga see nagu näitab eluliselt ära. Kõkkutada küll. Täpselt. Ta tegelikult on selline, või noh, vahet paneb see nimi on, aga see näitab nagu ära, et see on oluline. Ja toob nagu igal ühele nagu mingi assotsiatsiooni, et see, et sa mängid nagu kujunditega ja selliste näidetega, see on väga, väga fine. See on nagu kõigil aru saanud. Jah, see 24 tundi asja miniaturiseeritavus on see, et järgmine aasta tahaks edus anda. Näha. Veel kommentaare. Selle meetodi kohta midagi nagu halb, aga tahaksid öelda, et sa kindlasti tead need mõrku külgi. Halb. Miks ta paha on? Praegu on kalju. Aga kindlasti läheb odavamaks niivõrd, kuidas see DNA sekveneerimistega avalda paha. Okei, see on. Ja kui vaadata selles mõttes, kui palju kulub näiteks mingi väga raske haigusega patsiendi ravile, siis tegelikult ma arvan, et isegi hinna poolest on ennast kiinni. Või on võimalik kindlasti nii palju kiinni. Aga kui siit istujad, et amfiteatri nõlvab, et ei tule rohkem käsi, siis me vahetaks taas kord esinejad. Suur tänu sulle veel kord. Rüüsta! Oot, sul oli nüüd teine? Jah, on.
infrarett on see, et linnasid on palju, metsa ja paina vähemaks, selle vanema metsa võtame ka maha, ehk siis elupaik on vähemaks ja nüüd kisketel ei ole ka mitte kusagil mujal elada. Ehk siis lihtsalt metsis, metsas ongi see kisket hulk niivõrd suur, rüstajate hulk on suur, et metsis ja munad süüakse võite rakka. Teine variant on see, et kisketele metsis on väga meeldiv. Lihtsalt see kusagil teemalt lähevad just nimelt metsise juurde, et need munad kätte saada. See teine hüpotees tundub üsna ebatõenäoline, mis on neid liindusid on kusagil 1000 pesa Eesti peale, siis väga-väga vähe lootust on seal kiskel neid mune kätte saada. Ja et teada saada, mis pidi see seosus on, otsusid meil teha väikese pesakatse. Teis pesakatse. Ehk siis me läksime poodi, ostsime 2 kärutäit mune, mis maksid muidu ainult 27,50. Nii et kui õpetaja mõtles õpilast tööde peale, siis teis pesakatse on väga odavad. Muidugi vanaproovad olid meie peal üsna pahased, sellepärast et me nii palju mune ostsime, aga mis ikka. Nüüd teine hea asja teis pesakatsete juures on see, et me saame teha katse vastavalt enda uurimisküsimus. Näiteks meie siis panime natuke üle 300 pesa erinevatele kaugustele metsi mängimist. Siis meil ootas ees 3 nädalat väga pingelist aega, et saame teada, mis meie katses sai. Aga teil ei lähe nii kaua, vaid te näete kohe ära, et enamik meie pesadest lihtsalt söödi ära. Ma lasen siin ringi paar näidet sellest, kuidas need leitud pesas hiljem välja nägid, nuputage, kes võisid need rüüstajad olla. Siin kõrval on teil abistamiseks kahe rüüstaja koljud ka pandud, siin suurem on käärikvar ja väiksem on nugis. Ma ütlen teile siis lõpus õige vastuse, kes need pesad ära rüüstasid. Aga nagu te siit videole näete, siis nugis oli meil üks peamine süüdlistest. Ja ta üks haavad lihtsalt tassib need munad minema, isegi ei söö neid seal koha peal. Ja nugisel on selline iseloomulik joon, et tal ei meeldi värske muna. Värske muna on iga. Tema jaoks on kõige parem delikat test, selline roiskunud vastik väga muna. Teta kaevab üles millalgi talvel alles siis ja sööb neid hiljem.
karusnahkade kandmine on üks väga keskkonnasõbralik tegevus, mis on nüüd kaare. Mul tunne, et midagi on jäänud kahe silma vahele. Ma räägin tunne miks. Sellepärast, kui kõik metsist teevad mängu ja nende tüüpide pojad süüakse ära. Nii, kui nad seal lähedal on. Nüüd point on selles, et seal metsas on ikka mõni tüüp, kes ei viitsi seda mängu teha. Tema peaks olema jube edukas. Ja tema peaks arvama geenid edasi tüüpidele, kes siis ka kunagi tulevikus mängu ei tee. Vaid nii sama meidivad seal. Ja lõpuks on siis need mängijad välja mängitud, aga nad on, mängijad on ikka nagu pukis. Kus see point on? Point on selles tegelikult mängu toodi väiksemaks. Ise, sest metsis mängud on jäänud aega palju väiksemaks. Meil Eestis ei ole enam 20 kukkega mängud. Meil kõige suuremad mängud on kusagi 10 kukkega Ida-Virumaal. Meil ei ole nii suuri mängusid enam. Seda tendents on tegelikult igal pool näha. Nüüd, kui me seda mudelit tegime ja seda uurisime, siis me ei arvestanud neid üksikuid kukkesid, kes mängisid kusagi väga kaugel mängus. Ja seda mänguala on tegelikult üsna keeruline paika panna, sest et nad mängivad kusagi ühes kvartalis, siis mõni mängib 200 mängit teemal, mõni mängib 600 mängit teemal, aga me just võtsime siin selleks nii-öelda mängu keskmes selle, kus on see konsentratsioon suurem, kus on siis vähemalt 4 kukka pool mängimas. Kuna esimene metsis oma pesa kuu otsa teeb? Ma kardan, et seda ei juhtunud. Sellepärast, et ta on üsna kohmakas loom. Kõige paremini teised tunnebki ennast seal kusagi maas, madalal, üldele läheneda, sest ta tõuseb niimoodi surru kurile lendu toodi ja ma võtke vastu pead saada. Ja nüüd loota, et hakkaks oma pesa kuu otsa tegema, seda küll ei juhtu. Nii palju juhtu. Sa kordagi maininud marutaudi, mis on meil välja juuritud peaaegu, rebaste ja kährikute arvukus on üleval. Venemaal ei ole, on marutaud alles, rebased kährikud vähe, seal on suured kukemängualad, meil on väiksed. Kas see ei seletaks nende kõigi maas pesitsevatel linnudel läheb Eestis halvasti? Jah, sellepärast küll. Aga tegelikult ei saa öelda, et meil oleks nüüd sellepärast praegu väga palju rebaste ja kährikud, et meil ei ole enam marutaud. Sest et kui see marutaud ära kadus, siis teate, tuli väga ruutud kärjendud ja asjad ära. See vist ei niida nii efektiivselt? Ta ei niida nii kiiresti, aga ta niidab sama efektiivselt. Okay. Et tegelikult nende arvutus on jälle langenud, nende kiskelte arvutus. Oit! Kui on väga suur probleem. Te kõik siin, mis saate aru, räägite iga teine seda mängu, mõeldisest aru. Mis asi see mäng on? Oled lapsolt või? Mängi mäng on, keegi mängib mingi salasõna, mis tähendab. Mäng on põhimõtteliselt see, mis on... Mänguteooria ei algus seletamata. Jaa, mänguteooria ei seletamata. Ma seletan siis kiiresti mänguteooria ära. Siin on näha üks mäng. Metsid ja kukked on kõik hästi vinged, vihased, kukked isad. Nad kogunevad ühte kohta, hakkavad selle eputama, tulevad emased ligi. Milline kukkemini eputab, selle juurde emased lähevad. Nüüd vahepeal, et saaks kukk näidata, kui macho ja kõva mees teikud, on seal vahepeal kaklevad oma vahel. Nad üritavad ikkagi üksteist mitte väga kõvasti vigastada, sest et vigastamisoht on endal ka ju väga suur. Nad pigelt teevad sellised tiiredeid nähusid. Hiljuti Sajik jälle avaldas ühe iluse pildi, kus ta oli juhuslikult raba metsas, juhuslikult metsis mängu alal ja juhuslikult sattus kokku tiireda metsas kukkada. Et selline see teore siis on ja see on tegelikult väga paljudel selliste vanamistel niimoodi. Et kõik laanepüüd, tegred, rabapüüd, nii nad lähed, meil on kogunevad ühte kohta, teevad seal ägedat nägu, oleme kõvad. Tegelikult minu mõelest inimestel tõib asja täpselt sama moodi. Kui me vaatame näiteks Stockholmist ja Kesklinnas on, siis me näeme seal reede õhtul kell 10.30 selliseid noormehi vanuses 18-22 kogunevad punti. Oh, joo, mis teed? Oh, joo, kõva mees, äge! Siis kõrval on naised, äge, tule! Ja tegelikult inimesed toimub sama hästi see asja. Ehk siis see on näidetud kui äge isal. Nüüd nende puhul kahjuks seda mängu märkavad ka rebased ja käärikud, et kui sa nüüd selle matsade Stockmanni juures, et mis seal nüüd nagu see, mis seal nüüd rebase rolli mängib? Ma arvan, et kui võiksime siis tuua siin paralleeli kängpallidele, et saab edasi seda... Kui on midagi juhud siin ilmas. Just. Ma võin küsida, et kus kaugele on mängu?
tahad sina seda rikkuda? Ma tahan rikkuda küll. Ole, ole ja rikku see üks kiire. Et siis metsistel on asjad iga reede. Reede õhtul poolteist. Ei ole reede õhtul poolteist. Meil on pigem hommikul kell 4. Hommikul kell 9. Ja ei sõltu neil eriti see nagu nädalapäevas. Ja isegi mitte alati ühes kohas. Täpselt sama puu juures. Täna hakkab, nüüd on selline mäng veel, et te kõik tõusete püsti ja üritate järgi teha seda, et te nagu toolikõlge kinni ei haakuks, tõuste püsti, vehkite kätega, nii kaua kui me vahetame esineja. Ja ma ütlen siis...